Chatting. Okay, takulandirani pano pachimina na Alex makamaka titapita nthawi osakubweresani chilichonse komano lero takubwereserani mbiri ya Donald Trump. Nditakhalani pompo mumvetsere. Donald Trump amene ali president number 47 and current president wa dziko la United States of America lero pa 18 February 2026. So Donald Trump adabadwa mwezi wa Juni pa 14 chaka cha 1946. Iye adabadwira ku Queens makamaka mumzinda uja wa New York mdziko la United States of America. Donald Trump amachokera ku banja lolemera, makolo ake mwachidula nalolemera. Bambo ake Fred Trump anali munthu wa business kopya makamaka kumbali ya real estate imene ya manyumba ayo adamanga manyumba ambiri komanso apartment ambiri. Donald Trump mayi ake anali Mary Ann McClendon. Mary Ann McClendon amene anali immigrant ochokera ku Scotland. Ndiye pena zimadabwisa kuti Trump amadana ndi ma immigrants chifukwa chani, komano zonse tiona kusogoloko. Kuchokera ali mwana Trump adali aggressive, confident komanso stubborn, zimene zidapangisa bambo ake kuti akhulupirire kuti mwana wawo I think kuti akule bwino afunika akule ndi ka strict discipline kenakake. As a result, bambo ake adamutumiza ku military school pa zaka 13 Trump. Military school imene inali New York Military Academy. Kumeneko Trump adaphunzira discipline, obedience, kupanga compete ndi anzake, leadership, komanso command ndi kupanga control. Mwachidule school imene idapanga play role yayikulu kupanga shape personality yake Trump. Atamaliza school imene Trump adapita ku Fordham University, kumeneko adakapanga study kwa 2 years yokha. Kenako adapanga transfer ku Wharton School makamaka ku University of Pennsylvania. Ku Wharton School kumeko ku Wharton is known as a business and economics school. Mu chaka cha 1968 Donald Trump adapanga graduate ndi degree ya economics. During the same period, nkhondo ija ku Vietnam, timaona mafilmu aku America mavieta chani nkhondo ija ku Vietnam, nkhondo yotchuka kwambiri, idali kuti ili pa peak. Ndipo dziko la America limafuna anyamata ambiri kuti apite apange join military, apange draft, apite kuchani ku nkhondo. Ndiye Donald Trump anali eligible for the draft. Mwachidule kuti Donald Trump anali munthu wokuti atha kumutumiza ku nkhondo ku Vietnam kumeneko. However, Trump sadapite ku Vietnam kukamenya nkhondo mbali ya America. Apa ndemo pamvesese bwino. Trump adalandira ma deferments 5. Ma deferments amene wawa anali chifukwa chokuti anali student wa ku college, and deferment yomalizira ya number 5 imene inali yokuti medical sanali bwino. Koma kodi izi zinali zoona? Medical reason imene analandira Trump kuti asapangide draft popita ku nkhondo ati chifukwa chokuti fupa lake linasweka chapa mwendo pakepa, and ati zimene zizi zimapangisa kuti azimva kupweteka kwambiri. And after nthawi Trump kamfunsa kodi ndipati paja papweteka paja, zimapezeka zokuti samafotokoza bwinobwino, mwachidule amangoti ndayiwala. Komano pama medical records a Trump panalibe pena paliponse pokuti anali ndi vuto la fupa. And anthu ambiri amakhulupirira kuti chifukwa chokuti bambo ake analolemera anawapanga bribe madokotala. Mwachidule bambo ake anapasa ndalama madokotala kuti muzingonamizira ngati mwana wangayo ali ndi vuto la mafupa kumapaziko cholinga kuti asapite nawo ku nkhondo. And ndipo zimenezi zidathekadi. And issue imeneyi ili controversial mpaka lero chifukwa anthu amanena kuti iweyo udatocha ku nkhondo ndi chifukwa chani umakakamira za nkhondo. So yeah, mbali imene iradusa tikambeno mbali no ya business imene yapanga shape kwambiri moyo wa Trump.
After college Trump adayambanso business ya bambo ake yomwe ija ya real estate. Company ya bambo ake imene inkapanga focus on cheap housing for the working people. Mwachidule ma principles ya company nayo kuti manyumba amene azipangisa rent azikhala affordable kwa anthu at least ka working class amene amapanga mahaso ena kuti sakhale tumavutilatu. So Donald Trump of course analowa amene mukomano amafuna china chake chachikulu kwambiri. Then adachoka kumene kucha adapita ku Brooklyn, Manhattan. You know Manhattan, that's the center of New York. And the business yawo ija anaipanga rename kuti the Trump Organization. And the Trump Organization inayamba panga focus za ma luxury buildings, anachoka kwa affordable housing kuja kuti tizimangano zima penthouse kapena zima apartment zokongola. Inafika ku ma hotels, anayamba panga za ma hotel. You see ku Las Vegas kuli Trump Hotel. Anayamba kupanga za ma casinos. And zina la Trump lija linasandukano as a brand. Mu chaka cha 1983 Trump anamanga building imene tinganene kuti tower yochedwa kuti Trump Tower, imene inamuchukisa kwambiri. I think building imene ili ku Las Vegas kumenda chola kuja. Trump amakhulupirira chinthu chimodzi kuti ngati munthu uli exposed pa media, ngati akukamba za iweyo, lese kunoko tike context ya pa NBC pa Time zina ndilako, and zimezo zimatanthauza kuti munthu ukhala ndi mphamvu zambiri komanso ndalama zambiri. Kotero mchaka cha 1990 business ya Trump idayamba kugwa. Makasinos awo seaja ndrama zidawathera. Mwachidule sana kapangaso paleta laibe ndrama zowalipira anthu chilichonse chinali ngati kuti chagwa. Andiso anali ngongole zambiri. And mabanki ambiri adayamba kumukaniza kubwereka ndrama. Chifukwa anazo kuti ngati makasino apanga bankrupt, it's hard kuti akhulupirire kuti tikabwereka ndrama zatibwezera. Izitu zinali chonchi, ngakhale Trump yomwini wake amanena kuti ine ndine billionaire. Chifukwa champa ma media attraction aja amakonda kupita ma shows, and mpaka anabwera ndika show kake amazipo pa pamene pacha kuti amwe billionaire. Komabe financially mabanki akapanga assess, they saw something is fishy about this guy. He says that kuti ndi billionaire komabe tikaona ma business yake akufa mosakhala bwino. However, Trump sikuti anakwiratu. Trump anaipanga license dzina lake ndipo adagulitsa brand ya Trump ija. Zimezi zidapangisa kuti anthu azimulipira ndrama kamagwisa ntchito dzina la Trump. So makampani akaja adapanga went bankrupt ma business ako nyumba aja, komano iyeyo paeka at least anakhala zoti akuzikokerabe. Ndeti ma 2000s. After ma 2000s Trump anaminya comeback after kuti wakhala ngati wasaukako, anabwera ndi comeback chachikulu. Anakhala no host wa reality TV show yochedwa kuti The Apprentice. On the show amazipanga portray yekha ngati someone who is powerful and a successful business person, and amakonda kuyuza mawu ena kuti you are fired. So kama okajakana trenda zimene zinampangisa kuti abwerere pa spotlight. And show imeneyi idasintha mmene ma Americans amamuonera Trump. And ambiri adayamba kumona kuti Trump, I think he is a perfect business person, even though the show was part of entertainment. Komabe zinayamba kupanga influence anthu mamona ngati kuti I think munthu uyu ndi chibige. So tibwere no kundale mu chaka cha 2015 Donald Trump adapanga announce kuti akuyimira president wa United States of America. Anthu ambiri adamuseka
komanso media sinamutenga serious, komano Trump ankayuza mkwiyo wake, ankayuza kupanga ninganene kutani, kupanga manipulate anthu with fear, komanso amayuza nationalism mwedzi, and amakhala ngati kuti akudana ndi ma billionaire cholinga kuti akope ma masses. Iyeyo tu amafotokoza kuti he's fighting for ordinary Americans, and mawu ake mu campaign yonse adali a simple, komanso chachikulu adali a emotional, kuti azapanga appeal anthu azimva kuti I think munthu wedito wabwerera ife amphawi, zimene zimachitika mbali zonse za dziko tikuziwa andali ndi choncho. Against all expectations, Donald Trump anawina zisankho zija. Mu chaka cha 2017 Donald Trump anakhala president number 45 wa dziko la United States of America. Komano ulamuliro wake unali controversial. Chimozimozi zochitika apapa. Masupporters ake amanena kuti anachepesa misonkho, anapanga strengthen military ya dziko la United States of America, komanso anapanga appoint ma judges maganizo a conservative, komanso he challenged America. Komano ma critics amanena kuti Donald Trump adayigawanisa dziko la America, komanso adapanga attack media kwambiri, komanso COVID-19 sadayipange handle bwino. Anthu ena samena zoti anapanga abuse mphamvu zake ngati president, chifukwa tu Donald Trump adapangidwa impeach kawiri, pang'ono anakachosedwa mu office ya president. Mu chaka cha 2020 Trump adaluza zisankho kwa Joe Biden. Komano chimene chinachitika apa pancho kuti Donald Trump sadavomereze kuluza, adayina kuti zisankho zinaberedwa, komano makoti sadapeza umboni nalose. Pa January 6, 2021 masupporters ake adathamangira ku Capitol kwa US. Capitol, I'm trying to mean like mene kulili kuchani ku Capitol Hill, kumene kumakhala ku America, kwa I think ma office a Congress ali kumeneko, ndizo ma office ama MP chani zili kumeneko, like headquarters ya boma ndithu. Anapita kumene kuchoka sokoneza kunali zochitika za Congress, and chapter imeneyi it's one of the darkest chapters in the United States of America history. Atatuluka mu office mchaka cha 2021 icho, Donald Trump anakhalabe active pandale, masupporters ake amamukondabe, komanso ma millions ama Americans amamudabe. Adapanga face ma legal cases ambirimbiri, komano amazipanga presenting ngati kuti boma likungodana naye. Panopa Donald Trump he's he has just completed 1 year after kubwera somboma mchaka cha 2025, and zimene zikuchitikazi mukuziona kuti he's becoming controversial again. Anthu ena akumunena kuti akuzimva ngati kuti he's the king of the world, komanso he thinks that he's the police officer of the world. Komano anyway, Trump mene lanenera muja kuti ndi munthu oti amafuna attention, pali zinthu zina zake amangopanga kuti anthu tizingokamba za iyeyo. I mean kuti ndi narcissist mwachidule kumbali yanga amene mamuonera. Ni munthu uja kuti ali nditi ma elements ta fascism, akakhala pamalo amafuna zokuti anthu osazikamba zanda za iyeyo. So inu Donald Trump mumamona bwanji? Tipaseni maganizo anu ku comment section. Ife Ashamina Narrates tingoti mukhale ndi tsiku lopambana, komanso tiafunira zabwino asilamu onse.